ANC e be e fihle moo. Re gopola le baetapele ba tshwanang le bontate Moses Kotane le mme Rebecca Kotane le ba bang ba bantsi ba bang ba makgowa ebile ba ileng ba kena bontweng e ya go lwantsha kgethologo e ne e le teng, bo Joe Slovo, bo Chris Hani, ba bantsi re a ba gopola kaofela. Gompieno goseng ne re ile go ilo beya mablomo mo lebitleng la ntate Moses Kotane le mme Rebecca Kotane. Ne re ilo beya mablomo re mo gopola, re mo leboga, re leboga le ba lelapa la ga Kotane gore ba ile ba re fa ntate Kotane o tlhagang gona fa mo Bokone Bophirima. Re ne re leboga le magosi a rona ba ileng ba kena mo ntweng e ya go lwantshana le apartheid. So gompieno ke letsatsi le botlhokwa gagolo mo go rona re le ANC. A gona le mokgatlo o le mong mo Afrika e kaofela e na leng dilemo tse 114 ke ANC fela. A gona le mokgatlo o mongwe o ke o itseng lefatsheng le kaofela o na leng 114 years ke ANC fela.